Dia gimana rasanya? Enak. Setelah berapa bulan nggak ketemu, hari ini akhirnya kita bertemu ya. Dan kita mau makan-makan, yuk ikutin. Nih aku ditinggalin malahan. Oh di sini ya kita makan-makannya. Cantik-cantik sekali. Ini timun Thailand ya. Timun Thailand. Menu pertama. Sekarang sih nggak terlalu aktif loh sih. Mungkin sampai juga ya. Emak-emak sudah panas ya. Pedes ya kayak ini, pedes ya kayak ini lah. Sayap ayam. Bakso. Ini porsinya nggak terlalu pedes ya. Sawi yang sudah diasinin. Timun Cina, timun Thailand.
Gimana rasanya? Enak nggak? Enak ya? Gimana? Gimana rasanya? Enak? Dia gimana rasanya? Enak? Aneh, gimana rasanya? Puas ya? Banyak minum. Ayam crispy. Ini asin, sumpah asin. Jangan. Ini dan ikan cuy. Protagonis. Buka ya. Nah, bukan. Kayak